Prière. Ah, si vous saviez comme on pleure de vivre seul et sans foyer, quelquefois devant ma demeure, vous passeriez. Si vous saviez ce que fait naître dans l'âme triste un pur regard, vous regarderiez ma fenêtre comme au hasard. Si vous saviez quel baume apporte au cœur la présence d'un cœur, vous vous assoiriez sous ma porte comme une sœur. Si vous saviez que je vous aime, surtout si vous saviez comment, vous entreriez peut-être même tout simplement. Le réveil. Si tu m'appartenais, faisons ce rêve étrange. Je voudrais avant toi m'éveiller le matin, pour m'accouder longtemps près de ton sommeil d'ange, égal et murmurant comme un ruisseau lointain. J'irai à pas discret cueillir de l'églantine, et, patient, rempli d'un silence joyeux, j'entr'ouvrirai tes mains qui gardent ta poitrine pour y glisser mes fleurs en te baisant les yeux. Et tes yeux étonnés reconnaîtraient la terre dans les choses où Dieu mit le plus de douceur, puis tourneraient vers moi leur naissante lumière, tout plein de mon offrande et tout plein de ton cœur. Oh, comprends ce qu'il souffre et sens bien comme il aime celui qui poserait au lever du soleil un bouquet invisible encore sur ton sein même pour placer ton bonheur plus près de ton réveil. Ce qui dure, le présent se fait vide et triste, ô mon ami, autour de nous. Combien peu de passé subsiste, et ce qui reste change tout. Nous ne voyons plus sans envie les yeux de 20 ans resplendir, et combien sont déjà sans vie des yeux qui nous ont vus grandir. Que de jeunesse emporte l'heure, qui n'en rapporte jamais rien. Pourtant, quelque chose demeure. Je t'aime avec mon cœur ancien. Mon vrai cœur, celui qui s'attache et souffre depuis qu'il est né. Mon cœur d'enfant, le cœur sans tache que ma mère m'avait donné. Ce cœur où plus rien ne pénètre, d'où plus rien désormais ne sort. Je t'aime avec ce que mon être a de plus fort contre la mort. Et s'il peut braver la mort même, si le meilleur de l'homme est tel que rien n'en périsse, je t'aime avec ce que j'ai d'immortel. Cri perdu. Quelqu'un m'est apparu très loin dans le passé. C'était un ouvrier des hautes pyramides, adolescent perdu dans ces foules timides qui écrasaient le granit pour Khéops entassé. Or ses genoux tremblaient, il pliait, harassé sous la pierre. Je crois au poids des yeux torrides. L'effort gonflait son front et le creusait de rides. Il cria tout à coup comme un arbre cassé. Ce cri fit frémir l'air, ébranla les terres sombres, monta, puis atteignit les étoiles sans nombre,
où l'astrologue lit les jeux tristes du sort. Il monte, il va, cherchant le Dieu et la justice, et depuis 3000 ans, sous l'énorme bâtisse, dans sa gloire, Khéops, inaltérable, dort. L'habitude. L'habitude est une étrangère qui supplante à nous la raison. C'est une ancienne ménagère qui s'installe dans la maison. Elle est discrète, humble, fidèle, familière avec tous les coins. On ne s'occupe jamais d'elle, car elle a d'invisibles soins. Elle conduit les pieds de l'homme, c'est le chemin qu'il lui choisit, connaît son but sans qu'il le nomme, et lui dit tout bas, par ici. Travaillant pour nous en silence, d'un geste sûr, toujours pareil, elle a l'œil de la vigilance, les lèvres douces du sommeil, mais imprudent qui s'abandonne à son joug une fois porté. Cette vieille au pas monotone endort la jeune liberté, et tous ceux que sa force obscure a gagné insensiblement sont des hommes par la figure, des choses par le mouvement. L'idéal à Paul Seydig. La lune est grande, le ciel clair et plein d'astres, la terre est blême et l'âme du monde est dans l'air. Je rêve à l'étoile suprême, à celle qu'on n'aperçoit pas, mais dont la lumière voyage et doit venir jusqu'ici bas enchanter les yeux d'un autre âge. Quand luira cette étoile un jour, la plus belle et la plus lointaine, dites-lui qu'elle eut mon amour au dernier de la race humaine. La prière. Je voudrais bien prier. Je suis plein de soupirs. Ma cruelle raison veut que je les contienne. Ni les vœux suppliants d'une mère chrétienne, ni l'exemple des saints, ni le sang des martyrs, ni mon besoin d'aimer, ni mes grands repentirs, ni mes pleurs n'obtiendront que la foi me revienne. C'est une angoisse impie et sainte que la mienne. Mon doute insulte en moi le Dieu de mes désirs. Pourtant je veux prier, je suis trop solitaire. Voici que j'ai posé mes deux genoux à terre. Je vous attends, Seigneur. Seigneur, êtes-vous là? J'ai beau joindre les mains et le front sur la Bible, redire le credo que ma bouche épela, je ne sens rien du tout devant moi. C'est horrible. Le cygne, sans bruit, sur le miroir de lac profond et calme, le cygne chasse l'onde avec ses larges palmes et glisse. Le duvet de ses flancs est pareil à des neiges d'avril qui croulent au soleil.
mais ferme et d'un blanc mat, vibrant sous le zéphyr, sa grande aile entraîne ainsi qu'un lent navire. Il dresse son beau col au-dessus des roseaux. Le planche le promène allongé sur les eaux, le courbe gracieux comme un profil d'acanthe et cache son bec noir dans sa gorge éclatante. Tantôt, le long des pins, ces jours d'ombre et de paix, il serpente et, laissant les herbages épais traîner derrière lui comme une chevelure, il va d'une tardive et languissante allure. La grotte où le poète écoute ce qu'il sent, et la source qui plaire un éternel absent lui plaise, il y rôde. Une feuille de saule en silence tombée effleure son épaule. Tantôt il pousse au large et, loin du bois obscur, superbe gouvernant du côté de l'azur, il choisit, pour fêter sa blancheur qu'il admire, la place éblouissante où le soleil se mire. Puis, quand les bords de l'eau ne se distinguent plus, à l'heure où toute forme est un spectre confus, où l'horizon bruni, rayé d'un long trait rouge, alors que pas un jonc, pas un gailleux ne bouge, que les rainettes font dans l'air serein leur bruit, et que la luciole au clair de lune luit, l'oiseau, dans le lac sombre, où sous lui se reflète la splendeur d'une nuit lactée et violette, comme un vase d'argent parmi les diamants d'or, la tête sous l'aile entre deux firmaments. Le long du quai. Le long du quai, les grands vaisseaux que la houle incline en silence ne prennent pas garde au berceau que la main des femmes balance. Mais viendra le jour des adieux, car il faut que les femmes pleurent et que les hommes curieux tentent les horizons qui leur. Et ce jour-là, les grands vaisseaux, fuyant le port qui diminue, sentent leur masse retenue, parlant de lointains berceaux. Le meilleur moment des amours. Le meilleur moment des amours n'est pas quand on a dit « je t'aime ». Il est dans le silence même, à demi rompu, tous les jours. Il est dans les intelligences promptes et furtives des cœurs. Il est dans les feintes rigueurs et les secrètes indulgences. Il est dans le frisson du bras où se pose la main qui tremble, dans la page qu'on tourne ensemble et que pourtant on ne lit pas. Heure unique où la bouche close par sa pudeur seule en dit tant, où le cœur s'ouvre en éclatant tout bas comme un bouton de rose, où le parfum seul des cheveux paraît une faveur conquise, heure de la tendresse exquise, où les respects sont les aveux. Le vase brisé.
à Albert de Cré. Le vase où meurt cette verveine, d'un coup d'éventail fut fêlé. Le cou dut effleurer à peine, aucun bruit ne la révélait. Mais la légère meurtrissure, mordant le cristal chaque jour d'une marche invisible et sûre, en a fait lentement le tour. Son eau fraîche a fui goutte à goutte. Le suc des fleurs s'est épuisé. Personne encore ne s'en doute, n'y touchez pas, il est brisé. Souvent aussi la main qu'on aime effleurant le cœur, le meurtrit. Puis le cœur se fend de lui-même, la fleur de son amour périt. Toujours intact aux yeux du monde, il sent croître et pleurer tout bas sa blessure fine et profonde. Il est brisé, n'y touchez pas. Les yeux à Francis Gerbaud. Bleu ou noir, tous aimés, tout beau. Des yeux sans nombre ont vu l'aurore. Ils dorment au fond des tombeaux et le soleil se lève encore. Les nuits plus douces que les jours ont enchanté des yeux sans nombre. Les étoiles brillent toujours et les yeux se sont remplis d'ombre. Oh, qu'il ait perdu le regard! Non, non, cela n'est pas possible. Ils se sont tournés quelque part vers ce qu'on nomme l'invisible. Et comme les astres penchants nous quittent, mais au ciel demeurent. Les prunelles ont leur couchant, mais il n'est pas vrai qu'elles meurent. Bleu ou noir, tous aimés, tout beau, ouvert à quelque immense aurore, de l'autre côté des tombeaux, les yeux confirment, voient encore. Mal enseveli. Quand votre bien-aimé est morte, les adieux vous sont rendus courts. Sa paupière est close, on la porte. Elle a disparu pour toujours. Mais je la vois, ma bien-aimée qui sourit sans m'appartenir, comme une ombre plus animée, plus présente qu'un souvenir. Et je la perds toute ma vie en d'inépuisables adieux. Ô morte mal ensevelie, ils ne t'ont pas fermé les yeux. Soupir. Ne jamais la voir ni l'entendre, ne jamais tout haut la nommer, mais fidèle, toujours l'attendre, toujours l'aimer. Ouvrir les bras et las d'attendre sur le néant, de refermer, mais encore, toujours le lui tendre, toujours l'aimer. Ah, ne pouvoir que le lui tendre et dans les pleurs se consumer, mais ces pleurs toujours les répondre, toujours l'aimer. Ne jamais la voir ni l'entendre, ne jamais tout haut la nommer, mais d'un amour toujours plus tendre, toujours l'aimer.